99 noches en el bosque y vamos a ver cuántos días puedo sobrevivir. Como pueden ver, tengo el, el, la clase de saqueador, lo cual tengo 7 espacios en mi bolso. Vamos a darle esta madera y me voy a llevar esta plántula. La plantamos. No puedo hacer, bueno, ya listo. Y me voy a explorar. Una de las cosas que más me gusta es ir a explorar. Un consejo, siempre cuando vayan a jugar, si encuentran estas torres y no tienen linterna, suban. Porque siempre hay, porque como aquí hay, siempre hay linternas. Y ahora vamos, uy, cuidado, uy, van a matar a mi amigo, pobre amigo. Vamos a ir a agarrar este pie de conejo, que nos podrá servir cuando venga. A la primera. A la primera lo conseguimos. Wow, pero qué suerte tenemos en esta partida. Y no olviden, si les gusta este tipo de videos, no olviden dejarle su like, me apoyaría mucho y me ayudaría. Y tampoco olviden suscribirse a mi canal. Soy nuevo, así que... Ay, se murió. Un revólver, me cayó como anillo al dedo. Carbón. Esto me sirve un montón para subir la fogata de nivel. Bueno, amigo, te has muerto, adiós. Voy a echar todo lo que traje acá. Pero obvio, mucho menos la pata de conejo, porque si no me la van a quitar. Subimos el mapa, agarramos esto. La noche se acerca. Otro consejo. Siempre que vayan a jugar, en la primera noche el ciervo no los va a atacar. Así que la primera noche traten de usarla solamente para investigar. Pum, no me dio. También traten de agarrar solamente los filetes, porque eso te llenan más la comida. Y le pegamos. Uy. ¿Ven? Allá está el ciervo. No sé qué hace allá porque la primera noche él no puede salir. Ciervo. Ciervo, ven acá. Ah, no, amigo. Bueno, y se teletransporta. Enderpell. Voy a ir a ver. Oh my god, oh Dios. Vamos a revivirlo. Yo no sabía de que tenía vendaje. Bueno. Quedamos solamente 3. Y ahora, mejoraron el banco de artesanía. Y yo creo recordar haber visto uno de carbón. No, ya lo lootearon ya. Ya todo esto ya está looteado. Y ahorita sí me voy. Porque como pueden ver ya está el estafador de pieles. Mejorado. Casi que cocinaba la lata. Y un saco bueno. Vamos a ver. Pero hay cofres. Vamos a ir a agarrar una caña de pescar. Uy, ya agarré, ya tengo hambre.
¿Alguien sabe cómo se... ¿Puedo pintar? No sé qué voy a pintar. Pero me sirve. Yo creo que recuerdo haber visto... muy bien. Que ya rescataron al primer niño. Ahora hago una linterna, pero ya la tengo. Mala suerte. Y toma. Y muérete. No, no me dio. Ay, Dios. Jaja. Oigan, si, si están jugando y se empiezan a morir de hambre, solo coman carne cruda. Y es una gran solución para que no se mueran de hambre. Tengo un equipo muy pro. Pusieron 2 de relámpagos. Como puedo ver, no tienen madera. Pues lo cual voy a tener que ir a recolectarla. O mejor, voy a ir a matar a lobos. Y así... No, no me lo conseguí. Quiero conseguir piel de lobo normal. Uy, ya me la dio. Y toda esta comida también. Munición de revólver. Justamente me quedaba muy poquita. Bueno, todo eso sí me sirvió. Y aparte de mucha comida. Oye tú, comerciante, dame el buen hacha. Muy bien. Ahorita sí, ahorita sí. Ya esto ya es más diferente. Hola niño, ¿cómo estás? Estás junto con los mejores. Así que no te pasará nada. Voy a ayudarte aquí. Muy bien.